Gloria kachun kuyasqay runa masillay, uyariqllay, maymi lugarnikiman chayaykamuni. Kay momentum Diosninchikpa palabran qanman rimarisunki. Iskay animalman comparaykuspa, y kay huknin animalpa sutinmi la hormiga y huknin animalpa sutinataqmi el perezoso. Y chaypaqmi qamta kuyasqay runa masillay, invitayki kay momento Diosninchikpa palabranta kuska kichaykusunchik. Kay libro Proverbios capítulo 6 versículo 9 nin kaynampata Diosninchikpa palabra. Perezoso, ¿hasta cuándo has de dormir? ¿Cuándo te levantarás de tu sueño? Huktawan yapaykamusaq. Perezoso, ¿hasta cuándo has de dormir? ¿Cuándo te levantarás de tu sueño? Hina chay libro Proverbios capítulo 6, versículo 6. Ve a la hormiga, oh perezoso, mira sus caminos, ese es sabio. Taytanchikpa palabranmi kay iskay animalpa vidanpa vidanwan comparaykuspa qanman rimarisunki. Perezosotam taytanchik nin, yaw perezoso, qawariy hormigapa caminonta, paymanta copiakuspaykiya qamqa yachayniyuq kay. Kay perezosopa vidanmi puñuylla puñukuq, kay perezosopa vidanmi qella perezoso ñakapakuywan puriq, sasawan cuerpon apaq. Pero kaymi kay Diospa palabranmi rimarin, yaw perezoso, qawariy hormigata. Hormigapa vidanta qawariy. Es que kaypim Diospa palabran kay comparacionta ruraykuspa qampa vidaykiman chayaykamun. Qampa vidaykita rimarisunki. Kay perezoso significa dormilón. Kay perezosotam, kay perezosoqa maypim yachan selva ukupi, montepi. Y kay perezosopa vidanqa puñuylla puñukuq, qella perezoso. Kay perezosoqa puñukunsi huk punchaw 18 horas. Pero kay hormiganataqsi mana. Imam horallanpi puñun. Punchaw chayaramuptinqa llamkayta qallaykun. Porque hormigaqa caminonsi ordenasqa. Chaymi nin kaypi Diospa palabran, yaw perezoso, qawariy hormigata, hinaspaykiya qampas sabio kay. Hinaspa nin kaypi, oh perezoso, ¿hasta cuándo dormirás? Levántate, mira la hormiga, ese sabio. Qawariy hormigata, hinaspayki prudente kay. Imatataq kaywan nichkasunki Diosninchikpa palabra? Vida espiritualpim qampa vidayki tikrakurun perezosoman. Perezosoqa puñuylla puñukuq, qella perezoso, mikuynintapas ñakapakuspa mikuchkan kay perezosoqa. Y kay perezosoqa aburrido puñukun, payqa puñuyman intuchikuchkan. Igualitom kay punchaw runa warmi casa adoracionpi rikurirun puñuyllawan puñuq. Mensaje hora puñukuchkanki. Chayaramun orakunanchik momento, orakuypipas puñukuchkanki. Eres perezoso. Pero kaypim Diospa palabran nin, yaw perezoso, qawariy hormigapa rurayninta. Hormigatam taytanchik simbolizachkan prudentiwan. Qamtam nisunki kuyasqay runamasiy, iñiqmasiy, qawariy prudentita. Prudente runaqa warmiqa obedienciapi kawsaq runa warmim. Si huk runa warmi kawsanqa Dios Taytapa palabranta obedecekuspan, hinaptinqa prudente runa warmim, prudente qari warmim. Pero mana Dios Taytapa palabranta obedecekuq runa warmitañataqmi Diospa palabran comparan perezosoman. Qam uyarinki palabrata. Qam uyarinki orqopi, callepi Diospa palabranta. Pero mana rurayman churakunkichu. Eres perezoso. Perezoso. Puñuylla puñukuq. Espiritupi puñuchkanki. Espiritupi qilla kanki. Sasa nina, sasa orakuy nina. Sasa casaracionmanpas hakuchik nina, porque eres perezoso. Pitaq nin chayta? Diospa palabra. Kay punchawmi runa warmi perezosoman tikrakurun, puñuylla puñukuq. Y chaymi kaypi Diospa palabra nichkan, perezoso runa, haykapakamataq puñunki, haykapataq tiyarirunki, haykapataq rikcharirunki. Cuando qampa vidayki kanqa kay espíritu perezosowan hinaptinqa, diablom vidaykiwan pukllakuchkan. Diablom kawsaynikiwan pukllakuchkan. Diablom matrimonioykipi pukllakuchkan. Porque eres perezoso, porque eres dormirón, eres dormilón, porque eres ocioso, porque eres aborrecedor del bueno, eres perezoso. Pero Diospa palabranmi nisunki, haykapataq rikcharirunki, haykapakamataq kayna kanki. En otras palabras, nichkan riki, perezosota nichkan, haykapakamataq piaw perezoso kayna kanki, kayna puñunki. Y kay momento Diospa palabra nisunki, haykapakamataq kaynaqa kanqa qampa vidayki. Perezosopa vidan vidayuq puñuylla puñukuq. En otras palabras, diablo qamta watarusunki, qamta diablo qillakuyman churarusunki y tikrakurunki como perezoso. Pero Dios Taytam nisunki, haykapakamataq hijos, hijas kankichik kayna mana kasukuq, kayna mana caminuykichik allichakuy munaq. Huk punchawqa allin caminopi purichkanki, huk punchawqa mana allin camino purichkanki. Haykapakamataq kanki? Yaw qawariy hormigata, qawariy hormigapa caminonta, chaqay nin, ve a la hormiga, oh perezoso, mira sus caminos, nichkanqa. En otras palabras, prudentita qawariy, prudenteqa allin caminomanmi pusakun, obedienciaqa allin caminomanmi pusakun. Chaytam kay Diospa palabranqa nichkan. Y kay momento nisunki qamta, haykapakamataq kayna caminoykitapas riqsikunkichu? Allin camino o mana allin camino risqaykitapas riqsikunkichu? Es que puñuchkankim riki. Perezoso significa dormilón. Chaymi kay Diospa palabran nichkan riki, perezoso, ¿hasta cuándo has de dormir? Kay animalta comparachkan riki, oso perezosoqa, kay animal oso perezosoqa puñuylla puñukuq. Huk punchawmi payqa puñun 18 horas, total 24 horas. Hayka horallataq rikcharin. Rikcharispapas kay perezosoqa qilla sasawan cuerponta apachkan. Chaynam qam rikchakurunki, tikrakurunki vida espiritualpi. Ñakapakuywan casa de oracionman ichichkanki, ñakapakuywan ayunoman ichichkanki, ñakapakuywan fiestaman richkanki, ñakapakuywan sasachakuywan, porque qampa vidaykipim kachkan kay espíritu perezoso. Pero Diospa palabranmi nin, oh perezoso, ¿hasta cuándo dormirás? En otras palabras, nichkasunki, yaw runa, yaw churi, haykapataq cuentata qukunki kayna vidayki kasqanta? Qawariy hormigata nichkasunki. Kay hormigaqa caminontam allichakun. Kaqay nichkan, vea nin, kaqaya nichkan Dios, Diospa palabran. Mira sus caminos. Yaw qilla runa, yaw ocioso runa, qawariy hormigapa camino puriyninta. En otras palabras, qamqa purichkanki huk punchaw huchaman, huk punchawqa casaracionman, huk punchawqa costumbrepi. Chaytam nichkasunki, oh perezoso runa, oh perezoso warmi. Haykapakamataq kayna kan vidayki? Perezosoqa kanman desobedienciapi kawsakuq, puñuylla puñukuq, sasawan cuerponta apachkan. Chaynam qam kachkanki, perezoso hina. Pero Dios Taytam kay momento nisunki. Haykapakamataq puñunki? Haykapakamataq, en otras palabras, haykapakamataq kanqa kayna vidayki? Allin ñanta rinkitaq, mana allin ñantapas rinkitaq. Rinkitaq Dios Tayta mañakuqpas, Dios Tayta adoraqpas, y rinkitaq costumbremanpas. Haykapakamataq kayna kanki, yaw perezoso runa, yaw perezoso warmi? Haykapakamataq kayna kanki? Puñuylla puñukuq, qilla warmi. Pitaq nin chayta? Diospa palabran. Haykapakamataq kayna kanki? Huk punchawqa vecinoykiwanpas allin, huk punchawqa qawanakuchkanki nanaq ñawikiwan, eres perezoso. Chaymi nichkan, ¿hasta cuándo dormirás? Cuando qam puñurunki hinaptinqa manam cuentata qukunkichu. Vida espiritualpi qam puñukuchkanki, qampa rurasqaykiqa rikchakapuchkasunki allin rurasqa hinam. Es que vida espiritualmi puñusqa kachkanki, mana tanteakunkichu. Puñuruspaqa runaqa riki mana musyakunqachu mas enemigon mas wañuchiqnin hamuqtapas, porque está durmiendo. Vida espiritualpi qamqa puñurunki, hinaspaykiqa kayna vidayuq kachkanki, allinmi kachkani ninki, allinmi kayna kachkani nispayki, hinaspayki qam ninkiraq, Dios Taytaqa kuyakunsi, Dios Taytaqa perdonakunsi, arí perdonakunmi, pero Dios Taytaqa kay momentom nisunki, haykapakamataq kayna purinki. En otras palabras, qamtapas joven Señorta nisunki, haykapakamataq qam tomakuypi purinki, haykapakamataq qam huchapi purinki. Qhawariy hormigata, nichkasunkiqa, qhawariy salvacionta, qhawariy evangeliota, qhawariy Jesucristota, ama qhawaychu kay mundota. Cuando qam kay mundota qhawarirunki, eres perezoso, eres dormilón, eres ocioso, aburrikunki pipas evangeliota willaykusunki, aburrikurunki qamqa. Pipas rimapayasunki, hakuchikya Dios mañakuq, bromaykiwan tikraykurunki, eres perezoso, pero Dios Tayta nisunki kay momento, ¿hasta cuándo vas a estar perezoso? Haykapakamataq kayna kanki? Perezosoqa puñuylla puñukuq, chiqnikuq. Perezosoqa mana rikchanchu, ñawsa hina purichkan. Y qipidayki kachkanman qampa kay perezosopa vidan vidayuq. Pero kay momentom Diospa palabran nisunki, rikchariruy, hinaspayki tiyariruy, hinaspayki hormigapa caminonta qawarispayki sabio kay, tawa kusata. Kuyasqay runamasi, rikchariruy, hatariruy, qawariy evangeliota, hinaspayki prudente kay. Si kanki insensato, si kanki perezoso, salvaciontam perderuwaq. Chaymi Diospa palabran nin, oh perezoso, mira las hormigas, mira sus caminos, cópiate y sabio, y sé sabio. Kay momentom nisunki, kuyasqay uyariqllay, vida espiritualpi hucham vidaykiman yaykuramuspa matrimonioykita fracasachkan, familiaykita fracasamuchkan, y qamnataq espiritupi puñukuchkanki. Pero Dios Taytam nisunki, rikchariy, yaw perezoso runa, yaw perezoso warmi, yaw perezoso joven, yaw perezoso señorita, hinaspayki qawariy caminota. Pim chiqap caminoqa? Jesucristo. Hinaspayki allichakuy vidaykita, hinaspayki prudente kay. Porque hanaq pachamanqa, chaymi Diospa palabran rimachkan de los 10 vírgenes, chunka virgenkuna, huk pichqa virgenmi kasqa prudente, pichqa virgenataqmi karqa insensato. En otras palabras, kay pichqa virgenmi karqa sabio y kay pichqa virgenataqmi karqa perezoso, puñuylla puñukuq, qilla qilla warmi. Chay hawam huk punchaw novio qayakamun medianochita hinaptin quedarusqa pichqa pasakusqa novionman, pichqanataq quedarusqa. Imaynanpi perezoso warmi kaptin. Perezoso significa dormilón. Perezoso significa, hermanos, hermanas, insensata. Ama qamqa kaychu insensata, sino kayqa prudente. Kay prudentemanmi comparachkan hormigata, sabiota. Entonces, lluqsimuy chaymanta, Diablom kayman apaykurusunki, hinaptinmi qamqa ninki, allinmi kachkani nispayki. Pasakunki tukuy huchaman, allinmi kachkani ninki. Paqarintinqa Dios taytay ninkitaq, chaytapas allinmi kachkani ninkitaq. Perezoso runa, perezoso warmi, Diospa palabranmi nin, cheqap Diosta serviy, cheqap Diosta qatisun, ama perezoso hina puñuylla puñukuq kaychu. Cuando perezoso puñuylla puñukuptinmi, enemigon hamuspapas rato dispararon. Chaynam enemigopas ratolla puñukuptikiqa, diablo matrimonioykita fracasamuchkan, familiaykita fracasamuchkan, saludniykita fracasamuchkan y qamnataq kay oso perezoso hina puñukuchkanki. Hatarispa orakuy, hatarispa ayunay, hatarispa Diospa palabranta leey, hatarispayki santidadpi kawsasun. Allinta qawakuy, riqsiy huchata, riqsiy allin ñanta y mana allin ñanta, hinaspayki sabio kay. Sabio runaqa allin ñantam ichin, prudente runa warmiqa allin ñantam ichin. Chaymi Diospa palabra nin, yo soy el camino y la vida, nadie viene al Padre sino por mí, dice Jesucristo. El verdadero camino, el camino justo, recto es Jesucristo. Dios te quiere salvar, bendiciones. Compartan, mis hermanos, hay muchas vidas, hay mucha familia, hay mucho matrimonio como este perezoso. Están durmiendo, pero hoy Dios te dice, mira las hormigas. En otras palabras, mira el evangelio. El dueño del evangelio es Jesucristo. Él te llama, Él te dice ahora, paymi nisunki, hombre perezoso, mujer perezosa, ¿hasta cuándo dormirás? ¿Hasta cuándo serás dormilona? Levántate, despierta, levántate, arregla tus caminos, porque la venida de Cristo está muy cerca. Bendiciones.